Is mi sé umar húch mach lehain, ha mi a Chirúch, agus ha mi an cwrs Dioplòma an Meadhanan. Ha wy fwr fi agam Meadhanan fan fa mi orc, ha mi dynnu o'r camera, mae'r cwrs dreuchd, so fai gle ydys fi swynichwch fi dynnu o'r Meadhanan. Cwrs yn fi dynnu Gàidhlig, cwr program yn rhywle, sa'n cwrs o sioed fi gyma taicol o fi a tosht na corym yn sy'n go. Agus I gyma brostach al gyfel na corym yn siaging Meadhanan Gàidhlig cwrjoc tro fi dynnu y cwrs o siaging ar fi cynhwchli môr an yw'n ha gyma iolach ar y gynifachus a haig mwlach na cefn yn acca agus yn fi ond yn sihwch ma sio ond yn adrych o bria le Gàidhlig sy'n chlwhad a haig ble haigol. Is on a project agam sy'n rhaid mi eisiau project mi ein Florin i'ch fal ha mae'r sar hosgr yn y Gàidhlig o'n y Chirúch, haid nhw mor ansgriwg, is ma sy'n yr yrst, agus fa mi fein corym y fi cwr yn program y doi, fi e cawn cwrs yma rwch gyda fi dyn nhw Gàidhlig ar y program, agus fi cwmol yn sgip agam on y smach li ffwy mis camera. Is son y gyrich grif y agam sy'n ha mi dal gw bwyn Caledonia TV, is haid y jela gwch le fi crwch program yn y son bwyn yn mar BBC, STV, agus ha mi dochus le fi anahyn y son drech mis yn gybi mi y gywnswg barach mi ein fi cwr program yn masyn rhywle sy'n ffein barach iawl sy'n rhywle.